GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang aldaw ngunyang pong Miyerkules, petsa 15, kan bulan na Pebrero. Headlines kan mga bareta, ngunyan pong aldaw. LGU Kamalig, nagigibo nin lakdang tanganing mapugulan ang insidente ng suicide sa Indang Banwaan. Albay Central Elementary School as in Legazpi City Science High School, natukdol ang nagkapirang ondra sa 12th First Lego League Philippines 2023. Tinampo, haling tiwi, pasiring sa Sangay Camarines Sur, dahil naagihan dahilan sa landslides. Department of National Defense kinumpirmar na daing Pilipinong nagadan sa Syria. Committee report kan Senate Blue Ribbon Committee may kinaraman sa overpriced laptop kan DepEd. Aprobado na sa plenaryo kan Senado. Pilipinas nagsumiter rin panibagong diplomatic protest kontra sa China sampang kan bagong harassment kan Chinese Coast Guard. Sa ibang nasyon, New Zealand nagdeklarar ni National State of Emergency matapos tuminama ang Cyclone Gabrielle. Business news, laya, pigasabing may oversupply, ngunyan. Detalyes, mga tugang kan mga bareta niya to sa Ladulukan. Day po pwedeng agihan ang tinampo pasiring sa Sangay Camarines Sur hali sa munisipyo Kantiwi dahilan sa sinabi ng landslide. Report kay Joe Mardier. Dahil na naman nakakabaldan mga bihikulo kunika hali sa tiwi mapasiring sa Camarines Sur gamit ang Sangay Road. Ini matapos na alas 4 kasod bigla na naman nagkaigwan ng landslide sa parte kan Barangay Patitiknan, Sangay, aningon sa nandigdi sa may boundary kan Tiwi, asing Camarines Sur. Basado sa impormasyon, so dating naglandslide ka nakalis na simana matapos na maklear kan DPWH, may huminurog pa na naman ang mga ragpa na nagkausatangani ulangon kay ni ang bilog na tinampo kung kaya daingon na ini maagihan. Padagos ang pinagigibo na clearing operation kan DPWH sa nasabing lugar. Magigiramduman Miyerkules ka nakalis na simana kan magrampahog man ang ampas sa nasabing lugar na nagkausakan halos 4 na aldaw na day maagihan ang nasabing tinampo. Yan ang report, Joe Marpian, DCGV. Nagigibo po ng lakdang ngunyan ang lokal na gobyerno kan Kamalig. Tanganing mapugulan ang mga insidente kan suicide sa munisipyo. Kanakalis na aldaw ang Municipal Social Welfare and Development Office nagakondukta ng mental health awareness session sa mga jóvenes na beneficiaryo kan Kamalig Bible Christian Church Incorporated. Sinabi ni Edlin Noble, sarong registered social worker kan Kamalig MSWDO, nakaibahan sa mga ipinapasabot sa mga nagpapartisipar kung paano ang tamang pagmanihar kan namamatean na stress, depression na siniba pang mental health problems. Kasabay kay nipiging kanya ni Noble ang mga personang nakakamati ng kadifisilan sa mental na tulos maghagan ng tabang sa professional sa pagikan Kamalig Suicide Prevention Hotline na maakomodar ng mga concerned manungod sa mental health. Tugang pa rin Noble na tanganing mas maging efektibo ang pagsimbag sa mental health challenges. Planong maglibot ang grupo sa mga eskwelahan asin barangay kay bahanan doktor as a registered psychologist. Sa pinakaultimong datos kan taon 2022 sagkod sa presente, ang Kamalig nakapag-rehistro ng 4 na kaso ng suicide sa Banwaan. Mientras tanto, mga tugang iba pa niya tong mga bareta, ngunyan pong pagkaaga, 250,000 pesos na kantidad hali sa Makati na naitaw sa lokal na gobyerno kan Legazpi City, gagamiton para sa kunigwanin kalamidad. Detalye kang report kay Ans Galero.
Dakulang maray ang pasasalamat ni Alcalde Geraldine Rosal kan syudad ni Legazpi sa kantidad na 250,000 pesos na ayuda na ipigtao sa indakan LGU Makati sa panginot ni Alcalde Abi Binay. Yan ipinahayag kan alkalde matapos sasabihin niya na nasambitan ng fondo iyon ayuda pa kan syudad din Makati bilang sister city kan Legazpi para man sa mga nabiktima kan nakalihis pang bagyong Paeng. Pinaliwanag kan alkalde na maski na nga ni bako directly affected ang syudad kan Legazpi kan nasambitan ng bagyo dako man girarayan pasasalamat ninda sa indang sister city na nagtaon ning dugang na fondo para man sa LGU Legazpi. Taong asigurasyon ang alkalde na ini gagamiton bilang standby fund kan lokal na gobyerno kung in kaso man na iguanin mga kalamidad na maabot pa digdi sa tuyang kapalibutan na sinini gagamiton man sa disaster response. Ako niyan na nagtao man ng asigurasyon ang alkalde na kung in kaso man sa indang sister city ang mga ipuhan man matao man in tabang ang lokal na gobyerno kan Legazpi. Nagtaong paliwanag man ang alkalde na ini bilang parte kan sa indang sisterhood agreement asin sinabi ka ini na dakulang tabang ini sa syudad kan Legazpi in kaso man iguanin mga maabot pang kalamidad. Dagdag na bareta si Galero, DCGB. Igadalan mo niyan kan sangguni ang panlunsod kan Legazpi ang resolusyon na ipig sa file ni Konsehal Joseph Lee pamayo kan Committee on Education na minatalaan sa ikaduhang semana kon Oktubre na isilibrar ang National Health Education Week. Aminado ang sangguni ang panlunsod Legazpi na posibleng dakol na mga kakian sa syudad ang naghelang dahilan sa kakulangan ng informasyon kung paano malilikayan ang helang. Sinabi ni Konsehal Lee na sa nasabing semana mangyari ang mahiwasan na information dissemination lalo na sa hararayong barangay manungod sa kung paano mapreventaran ang helang lalo na tadakol sa mga ini ang nagbuburot wapon kan COVID-19 pandemic kasabay padigdi ang pagpapakusog kan kaaraman manungod sa mental health kan kada individual piglaong man na sa mga masunod na regular na sesyon maipapasar sa katulo asin pinal na pagbasa mantang pigrekomendar kan mga miyembros kan konseho na dapat magkaigwan ng koordinasyon sa Department of Education asin maalokaran ng fundo para mas maging efektibo na marealisar ang obheto kaini. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, Mayor Nando Gonzales Canligao din natutunawan sa mga kurbada sa Ligao Piodran Road nakakadisganar. Report kay Jimmy Nazalita. Binilang ni Mayor Nando Gonzales Canligao City sa kabalik-balik niya sa mga coastal barangays kan Ligao kung saan pigagihan niya ang Ligao Piodran Road kung pasiring siya sa coastal barangays ang kurbada 220 wala to kan tinampo inianday maintindihan na bagay sa lado kan alkalde sa kunata kaya man sa nang tildungon pigpara patiko-tiko pa ang mga tinampo kung sa inapwera sa 220 kurbada nagpaparaturupag pa ang gilid kan mga tinampo sa ngunyan may panibago na naman na tinampo na naggagaba makukuha ini sa barangay Kulyat kan Ligao City. Kay tupay ni pigpara irahay kan DPWH binubuan na nin gulping milyones na pondo ngunya nagpupuo na naman na magrasay. Ang suwestyon kan alkalde puraber kuta na magparaburukas nin mga panibagong tinampo proyekto digdi sa 3rd district sa mas kisayinsay na lugar na igwaman sa anin na darakulao na pondo kuta na ininanguna ani prioridad ang dati na mga eksistidong mga tinampo na garaba-gaba ilirahayo na nguna sa pagsabing importanteng maray urog na ining Ligao Piodran Road sa pagsabing an Ligao asin Piodran nagdi-develop nin asin nagpapakusog nin manungod sa turismo alagad kun ang tinampo may mga depekto dahil man makaka-atrakar natural o makaka-apektar ini sa pagpauswag kan turismo digdi sa mga nasabing lugar. O yan tingog kan alkalde kan Ligao. Problema kan Ligao Piodran Road na tinambakan kita kay mga kurbada. 220 kurbadas na dapat ganito. Pigkagastusan kimaray sa ibang mga lugar.
ng milyones ang pigagasto. Sino yung Ligaw Federal Road? Sa ini sa pinaka-importanting tinampo na ma-develop Albay West Coast, kulang ang investment. May mga lugar kami naman nagarama na. Siguro mga 8 garama na. Ngunya, may bago na naman kami, nagagaba na naman. Duman sa may kulyat, so dating ginipo ito, nagastos dumang nakulao na kwarta. Milyones. Ayan, gaba na naman. Mayor Nando Gonzales, Canligao City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Pigo konsiderar na may magayon na resulta ang sana all bagsakan area na makukuha sa National Highway sa Diversion Road, Canligao City. Sigon kay Alkalde Fernando Gonzales, mahiling ini mababakal digdi ang gabos na produkto kan para uma produktong pang-agrikultural na presko asin mas baratong presyo. Sinabi kan Alkalde na masabing igwa ininin magayon na resulta dahil antan mahiling o nahiling ang epekto kaini sa mga paraoma konsain. Nababakal ang sa indang produkto mantang daiman nalulugi. Sinabi niya na bako niya ini sa diring kaisipan, alagad kolaborasyon kan mga department heads kung saan magkaka ang paghahapon, nag-oron-oron sinda sagod na mabilog ang konseptong ini. Dagdag pa niya na pigdisenyo ini tanganing mapadali ang pagbakal kan mga produkto asin mga lugar para digdi igwanin ilaw, mahiwas asin malinis. Sana all. Mientras tanto, Rapu-Rapu, deklarado ng state of calamity, pinaburan kan sangguniang panlalawigan. Al Armario sa detalye. Inuyunan kan sanggunian panlalawigan kan Albay na ideklara ng state of calamity ang Rapu-Rapu. Base yan sa Board Member Dennis Misalonia, Chairman Committee on Crisis and Emergency Management. Inot kay ni ang sanggunian bayan kan Rapu-Rapu nagpasa ng resolusyon number 309 series of 2023 na minadeklara sa Rapu-Rapu na state of calamity sa dahilan na matindi ang naging epekto sa haros 3 bulan ng pag-uuran, apektado ng marayan hanap buhay kan mga tao. Kaya magin na Bicol, kasabay si Congressman Joey Salceda, nagpirit ng magpasiring sa isla para tumabang maski maukol. Ngunyan na-deklarado ng may state of calamity ang Rapu-Rapu. At least ang gobyerno municipal pwede naman gumastos sa parte kan sa indang calamity fund para sa pagkabuhay kan mga taga Rapu-Rapu, Albay. Alarmario, DCGB. Natugdol kang Albay Central School o ACES asin Legazpi City Science High School o Ligasay ang nagkaperang pagmidbid sa 12 First Lego League Philippines 2023 kan Felta Multimedia Incorporated kan Pebrero 10 sa kod 11 2023 na ginibo sa Cyber Zone SM City North at sa Quezon City. Sigon kay coach sa designated principal kang Ligasay Sani Armario Jacob, napili ang sendang eskwelahan bilang finalists sa Robotics Challenge sa sinataunanin Core Value Award asin FLL Gracious Professionalism Award. Kasabay man sa naresibi na pagmidbid kang Albay Central School ang award para sa team spirit, core values asin team model. Ang mga grand awardees iyon magiging kinatawan kan Pilipinas sa National Robotics Team sa FLL World Championship sa Houston, Texas, USA sa Abril 16 sagod 24 asin FLL European Open Invitational sa Marrakech, Morocco sa Mayo 15 sagod 22 ngunya na taon. Paliwanag ni Jacob na ang FFL iyon sarong science technology as an educational event na may katuyuhan na magtaunin oportunidad sa mga promising elementary as in secondary students na mapahiwas ang sendang kaaraman sa lado kang robotics as in robotic system sa eskwelahan. Katuyuhan man kaini na mainganyar ang mga kabataan na maging future engineers, scientists as in inventors tangani makatabang sa nasyon na maging technologically driven. Halangkaw na inflation rate sa Bicol Region, magabat sa oroal daw na buhay kan mga tios na mga Bicolano. Joshua Bino sa report.
magabat na para sa oral daw na buhay kan mga ordinaryong Bicolano ang halangkaw na inflation rate sa Bicol Region na puminakol sa 8.3% sa bulan kan Enero 2023. Ini ang assessment kan Philippine Statistics Authority o PSA Bicol susog sa pakikipaghoron kan DCGB News kay PSA Bicol Public Information Officer Vladimir Peraha kung sa insigun sa iya ang enot na titamaan o apektado panhalangkaw na inflation. Iyo ang mga nasa below poverty line. Kanakaaging Enero 2022, nasa 2.7% ang inflation sa Bicol. Tagkod sa nagparalangkaw ini, uminabot sa 7.5% kan Nobyembre, 7.2% kan Desyembre, asin uminalig toto ini sa 8.3% kaining Enero 2023. Dahil masiguro kung maglangkaw pa o magbaba na ini pag-abot kan mga masunod na bulan. Sigun si Peraha, luminangkaw ang inflation rate sa Bicol Region dala kan paglangkaw kan presyo kan mga barakalon lalo na ang pag-abot sa pagkaon siring sa mga gulayon, bunay asin iba pang produkto agrikultural. Kasabay pa sa paglangkaw sa gasto sa transportasyon, produktong petrolyo asin iba pa. Nangadagdag na balita, Dos Pabino, DCTV. Piglinaw kan DSWD Bicol na ang Pantawid Pamilyang Filipino Program o 4Ps kan ahensya wara nin registrasyon para maging beneficiaryo kini. Sigon sa DSWD Bicol, kada pamilya na ipapairaram sa eligibility check routine tanganing maraman kung posible sindang matawanan kan programa. Ipinaliwanag kan DSWD Bicol na kaibahan sa mga kwalifikasyon na pigihiling iyo ang kaibahan sa pobre o poor basado sa ginibong enumeration o enumerasyon kan DSWD listahan o listahanan may 0 hanggang 18 years old na miyembro, may bados na miyembro, panahon kang enumerasyon asin nagtugot sa sinumpaan na responsibilidad bilang beneficiaryo sa presente pigigibong niyan ang set 12 registration kan 4Ps tanganing maraman kung si isay ang pamilya sa komunidad na may potensyal na maging beneficiaryo kan programa. Iba pa sa mga tugang kan mga bareta niya to sa lado nasyonal. Piglinaw po o kaya kinumpirmar kan Department of Foreign Affairs na daing Pilipinong nagadan sa linog sa Syria. Sigon sa DFA, 60 mga Pinoy sa Syria ang naapektaran kan linog. Nakatalaan man na mag-deploy ang DFA nin 6-man team gikan sa Damascus para magtabang sa rescue operation sa Syria. Mantang mantenido 248 mga Pinoy na naapektaran kan makusog na linog sa sinabin sa nasyon kan Turkey. Iba pa niya itong mga bareta, nagtapon ng dagdag na 10 million pesos na tabang finansyal ang Kamara de Representantes sa mga naapektaran kan linog sa Turkey. Ang tabang iyon pinaabot ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez kay dating Senador Richard Gordon, Chairman kan Philippine Red Cross o PRC. Sa iyang pahayag, sinabi ni Romualdez na kasabay o nakasuhapon sa alaw nin mga puso asin pagmakulog, pigpahiling ninda ang pagkamot asin apresasyon sa mga numanuaan kan Turkey na nagtabang sa inda. Kaibahan man ang mga amigo asin iba pang kaalyado sa panahon kan kay Puan Ininin Marhay. Kan Lunes, inot ng itinaon ni Romualdez ang $100,000 na ayuda kay Turkey Ambassador to the Philippines niya Z. Evren Akyul. Ang $100,000 hali sa Speaker's Disaster Relief and Rehabilitation Initiative, mantang ang 10 million pesos na donasyon hali sa voluntaryong kontribusyon kan mga miyembros kan Kamara de Representantes. Kinumpirmar po kan Department of Foreign Affairs o DFA ang panibagong diplomatic protest na isinumiter kan Pilipinas kontra sa China. Katakot ini kan mga agresibong hero kan Chinese Coast Guard o CCG. Kaibahan ang pagtutok kan military grade laser sa mga tauhan kan Philippine Coast Guard sa Ayungin Shoal asin mga peligrosong pagmaniobra nin barko. Sigon sa DFA, pinadara nindan diplomatic protest sa Chinese Embassy kasuhapon, Pebrero 14. Tinaman doon kan DFA na ang mga lakdang kan
CCG patakot sa soberanya kan Pilipinas asin seguridad kang nasyon. Makadisganaron man ini, lalo nata natatapos pa sa lang state visit sa China ni Presidente Bongbong Marcos kung saan naghoron sin the Chinese President Xi Jinping. Sinabi ni DFA spokesperson Teresita Daza na may prerogative ang Pilipinas na magkondukta nin lehitimong aktibidad sa Exclusive Economic Zone o EEZ asin sa Continental Shelf kay ni. Sinabi niyang daing poder ang China sa Ayungin Shoal o sa arinman na teritoryo kan Pilipinas. Hinagan ni Daza sa China na magsunod sa obligasyon kay ni siraram kang international law kay bahan ang 1982 UNCLOS asin ang 2016 award sa South China Sea Arbitration. Ako na bago ang ginibukan China Coast Guard o CCG na laser pointing sa mga tauhan kan Philippine Coast Guard o PCG sa Ayungin Shoal kanakaging simana. Sinabi ni Commodore J. Tariela, PCG Advisor of the Commandant for Marine Security, na bago pa ang BRP malapos kuwa may nainot ng insidente kan Hunyo kanakaaging taon. Sinabi o sigon kay Tariela, nagatabang man kay ito ang BRP habagat sa Coast Guard tugboat sa rotation and resupply mission kan matutukan kan laser. Kolor asul ang ginamit na laser kay ito na nagdura rin maabot sa 20 minutos. Kaya pera sa paramientas na pagkabuta nakamati nin pagatol nin kulit ang mga tripulante kan tugboat. Sinabi pa kan opisyal na sendang report sa National Task Force West Philippine Sea. Isinabay ninda ang pirming pagtripon kan maritime militia kan China sa sarong maritime area sa West Philippine Sea. Uminabot ang numero kay ni ninsanggatos sagkod 150. Suportado po kang Estados Unidos ang posisyon kan Pilipinas sa panibagong insidente nin pangaharas kan China sa West Philippine Sea. Sa sarong pahayag inapod ni State Department spokesperson Ned Price na provocative as in unsafe ang ginibong panunuto kan Chinese Coast Guard nin military grade laser sa crew kan BRP Malapascua nam napaduman ko ta sa Ayungin Shoal para maghatod nin mga tauhan as in supply sa BRP Sierra Madre. Sigon kay Price, ang ginibukan China direktang patakot sa katrangkiluhan as in estabilidad sa rehiyon, nasuhay sa freedom of navigation sa West Philippine Sea. Tinawanin doon kan Amerika na warang legal claims ang China sa Ayungin Shoal kasabay kan pangapudan na magsunod sa 2016 arbitral rulings. Dagdag pa ni Price na handa ang Estados Unidos na magsimbag sa US-Philippines Mutual Defense Treaty sa oras sa magkaigwalin armadong pag-atake laban sa Pilipinas. Inaprobaran sa plenaryo ang committee report kan Senate Blue Ribbon Committee may kinaraman sa overpriced na laptops na binakal kan Department of Education sa pagi kan Procurement Service kan Department of Budget and Management kaibahan sa mga rekomendasyon kan Committee Report number 19 ang pagsangatin kasong korupsyon, perjury, grave misconduct as in iba pang kasong administratibo kontra sa nagkapirang date as in presenting official kan DepEd as in PSDBM na hilingan kan Blue Ribbon nin irregularidad ang pagbakalin laptops para sa mga paratokdo. Consign overpriced nin 979 million pesos. Matapos na investigaran kan Blue Ribbon Committee, ipinagrekomendar man ni Senador Francis Tolentino narong paguna ang PSDBM as inhigpitan ang kwalifikasyon kan mga pwedeng mag-entra sa bidding kan gobyerno. Isasabay sa Committee Report number 9 ang dagdag na report hali sa minority block. Nagboto man ni no si Senador Jingo Estrada sa nasabing committee report. Sa giraray na nagpahayag ng pagkontra sa propestong Mandatory Reserve Training Corps o ROTC ang grupo ng mga estudyante, sinabi ni John D.L. Rosperos, Presidente ng National Union of Students of the Philippines o NUSP, na may diretso ang mga jóvenes na magpili kung gusto nindang magsalang sa military training o sa civil service.
pigtatakutan man ang maglalaang physical bullying asin magkaigwa ni grarin and hazing na ipopursiger ang mandatory ROTC kinontra kang grupo na naging pahayag ni Defense Secretary Carlito Galvez na magkakatabang ang ROTC para maitaas ang frustration tolerance kan mga estudyante na makaiwas sa mental health problems. Sinabi ni Rusperos na mas malala ang mental health problem ninda kung isa lang sinda sa military training, nahabo man ninda o suhay sa sendang diretsos. Apera pa sa gastos kang ROTC program, arog kang uniform, pagduman sa kampo para sa training, iyo ang dagdag pasakit sa taho kan academic na kinakautubang kan mga estudyante. Pinaburaan mga tugang ni Senate Minority Leader Coco Pimentel ang posisyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. manungod sa pigusulong na pag-amyandar sa economic provision kan konstitusyon. O yun man si Pimentel sa posisyon ni PBBM na dakol na bagay na mas dapat inoton ang gobyerno asin pwede man giraray maglaog sa nasyon ang mga foreign investment maski daay pa pig-amyandaran ang economic provisions kan konstitusyon. Sinabi niya ang propestong charter change para sa economic provision baka urgent o daitulos kay puhan dahil may mga aki pa na may mga aki man na inaprubaran asin inamyandaran para magturos ang paglaog kang dayuhan sa negosyo sa nasyon. O may mga iba man na inaprubaran asin inamyandaran para magturos ang paglaog kang dayuhan na negosyo sa nasyon. Tinaman doon ni Pimentel na mas dapat na inuton ngunyan yung pagpagian sa mga tios kan mga ordinaryong Filipino kung magigibo kan gobyerno na tabangan ang oral daw na buhay kan mamanuaan. Mas matataonanin pagkakataon ang namanuaan na magpartisipar sa pagrambong kan ekonomiya. Pigdeklarar ang national state of calamity sa New Zealand matapos ang pagtama ng Cyclone Gabriel. Sigon kay Minister for Emergency Management Kieran McNulty na efektibo ang nasabing state of emergency sa Northland, Auckland, sa Tairauhiti Bay, as in Plenty, Waikato, kasabay ang Hawke's Bay. Nasa 38,000 na mga harong ang daing supply ng kuryente, pigibakwarman ang nagkaperang residentes dahil sa pag-itaas nin tubig baha. Inanunsyo po kan Turkish President o ni Turkish President Recep Tayyip Erdogan na ipapaserar o papaistaron sa mga university accommodations ang mga naapektaran kan magnitude 7.8 na linog. Naghali na nagkapirang estudyante sa Istanbul sa mga university dorms dahil o para ini ipa-anod o ipasunod sa mga ipagamit sa mga survivors kang linog. May sobra sa 1 milyon katawang nawaranin harong dahil sa nasabing linog. Sa ngunyan, uminabot sa sobra sa 38,000 katawo ang nagadaan kung sa 31,000 digdi. Hali sa Turkey, mantang maabot sa 5,000 digdi ang hali sa Syria. Nangapudan man si Kelly Clements, ang Deputy High Commissioner of the UN's Refugee Agency, UNHCR, na dapat bumbahan ng tabang ang Syria dahil sa pagsapar o pigsapar kaya ng grabing danyos dara ka nakaaging linog. Ikinahadit man ang mga health experts ang pagdakol kan kaso ng cholera asin nagkapir ang mga helang dahil ini natatawanan nin atensyon. Business News. Garong may oversupply daw nin laia sa probinsya kan Nueva Vizcaya. Sigon kay Nueva Vizcaya Agricultural Terminal General Manager Gilbert Comila, nababaan barakalan nin laia sa saindang lugar. Sinabi niyang buminaba sa 32 hanggang 34 na sanaan magayon asin mga 5 fingers pero kompleto pa ang putol-putol na
o barari nasa 10 sagkod 12 pesos na sana. Dagdag pa ni Camila na daingo na nag-ani nin laya ang ibang paraoma dahil sa babang presyo kay ni. Sigon sa opisyales na dakulman ang ibang probisyon sa nagdataonin pag-ani nin laya bakong arog kay ito na duman sa nasinda ang pinaka-source para kay Camila dapat na pagkarayon ang distribution system asin nin mga laya asin iba pang gulayon sa nasyon. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan mga tugang Darang News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ang pagsulog ng mas saro sa mga measures o lakdang na pigrekomendar kan World Health Organization Philippines para mapababa ang peligro kontra COVID-19. Inan tinawanin doon ni Dr. Maria Van Kerkhove as in Dr. Mike Ryan. Sigon sa mga ini, ang rekomendasyon pa ko para sa gabos na magsulog ng mas sa gabos na lugar as in sa gabos na oras. Sinabi ni Dr. Kerkhove na iyo ini ang nagsiserving COVID-19 technical lead kan WHO na ang pagsulog ng mas depende sa kung anong lugar ang sa imong kinamumugtakan. Dapat man na natatakloban kay ninin baray ang dungo asin ngimot kasabay ang kuko lalo na kung nasa indoor asin maluya ang ventilasyon kung imposibleng magdistansya sa iba lalo na kung ikakaibahan sa mga pikukonsiderar na risk group. Sarong pagiramdom kan DCGB, DOH at WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad sa COVID-19, ligtas ang mayarang. Yan mga tugang nga detalyes kan mga darakulang bareta ngunyan pong aldaw nin Miyerkules fet sa 15 kan Pebrero. Pangaran po ka nagsurat kan bareta News Director Mar de la Cruz. Katawang si Jenny Balyaran sin po si Angel Mustasa. Siyempre report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwa. Ini po ang GB News Express. GB garantisadong bareta. GB News Express.